Nyan walau hana geubuka, nyang puasa hana lé, karena puasa nyan watée. Ya, hana lé cit. Meuseu geumeutuboh gobnyan hana geubuka-buka puasa, na desya geuh, hana lé, hana kira puasa, walau hana makan minum lom. Karena geu watée. Nyoe bah niet jih. Jadi asai ka taniet di watée ka ibadah hana neuteurimong lé Allah. Nyang target dari ibadah nyan beumeurumpok pahala, nyang target lom teuk meurumpok syeuruga, takkan teucapai target meunyoe tapuasa hana sesuai deungon ilmu. Seumbahyang meunan cit. Nyang inti seumayang untuk mencari ridha Allah. Tapi taseumayang geutanyoe hana sesuai deungon ilmu. Nyang fungsi salat untuk meunegah keji mungkar. Tapi na ureuëng nyang seumayang, mungkar pih han ék teuteugah. Peue salah konsep ayat? Kon, ayat teutap beutôi, tapi cara salat nyang mungken hana sesuai deungon ilmu. Meunyoe seumayang geutanyoe hana sesuai konsep ilmu nyang ka geubahas dalam ilmu tata salat, nyan target bak seumayang han teucapai. Antara laén meunoe, nyan bak niet mantong bak seumayang leupah le aturan. Beuna kasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin. Nyan ngon saboh rukon mantong kok le peusyaratan. Lheueh nyan óh watée tasujud, antara laén nyang ka tameungerti beusama beujab anggota tujoh. Seumayang teuk, anggota tujoh hana jab, aki meugantung. Biôk mantong salah konsep bak taseumayang hana jab aki teuk, beurati seumayang hana geuteurimong lé Allah. Watée ka hana geuteurimong, maka hikmah salat ék meuneugah keji mungkar nyoe takkan teuteugah. Puasa meunan cit. Salah saboh hikmah puasa Ramadhan, bila geutanyoe serius dan mungken dan beutôi-beutôi tapuasa, nyan geubi lé Allah saboh pangkat di akhé Ramadhan, takwa. Teuma meunyoe tapuasa hana seb syarat, hana sesuai deungon tuan huköm, maka harapan bak puasa beujeuet ureuëng takwa takkan teucapai. Antara laén ilée, bak puasa nyoe jih na dua peue. Na nyang antara laén jeuet keu bateue puasa. Na nyang saboh peukara teuk bateue tok pahala, puasa han bateue. Nyoe dua boh bideueng nyoe geutanyoe dalam bulan Ramadhan harôh tajaga. Nyang peurtama, bék bateue puasa, nyang keudua, bék bateue pahala puasa. Antara ilée, salah saboh nyang jeuet bak puasa, nyang wajéb bak puasa, niet. Niet puasa, nyan rukon. Kareuna geutanyoe jeuet tapiléh salah satu mazhab, kareuna geutanyoe ka identik deungon Imam Syafi'i. Meunyoe mazhab Syafi'i, gobnyan tieb malam Ramadhan geuyue niet. Meunyoe Imam Malik, bak malam peurtama jeuet taniet 30 uroe. Meunyoe bak Abi Hanifah, cit awai uroe. Mandum beutôi, kareuna ureuëng nyan na referensi maséng-maséng. Teuma geutanyoe mazhab Syafi'i, nyang geuyue niet bak awai mat po kheun malam. Walau seucara aturan niet memang bacut jih hana sesuai. Kareuna definisi niat, kasad sesuatu menyertai ngon buet. Lagée seumayang taniet bak takbir. Tapi meunyoe tapeugét definisi niat inoe bak puasa, han item, darurah. Meuseu puasa ka jeuet tapuasa meuseu poh padum. sesuai ngon suboh fajar. Beumeusigoe ngon teubiet fajar taniet puasa singoh siuroe. Nyoe takue han berhasil. Nyan, han mungken sigoe, payah. Maka lam agama, meunyoe bah niet puasa, geubri keulonggaran, jeuet taniet asai ka malam. Óh watée kheun malam, kiban maksud malam? Asai ka ilop mata uroe, gohlom teubiet fajar, nyan ka kheun malam. Lam saáh nyan taniet ka sah. Hana meucéh taniet lheueh saho. Lagée buet lôn jameun, meucéh keudeh niet lheueh saho. Bah na jaga saho, ka hana puasa. Ndai huköm pajoh saho sunat, nyang niet wajéb. Ya. Asai ka malam ka jeuet taniet. Asai ka malam. Meubuka puasa ka teuma malam. Ghurub ka ilop mata uroe. Nyan teungoh buka puasa taniet. Saja lôn puasa puléh Ramadhan singoh siuroe, meuleungkab jeuet cit lam thon nyoe, ka sah niet. Nyang ka niet, ka sah niet puasa. Puasa gohlom sah. Sabab puasa na watée droe, toh teubiet fajar. Ka taniet itanyoe óh watée ilop mata uroe, peue kheun óh watée ka ilop mata uroe, sehingga rot gohlom teubiet fajar ka lheueh taniet. Nyan meuta-meungerti, nyan gohlom puasa barô niet. Ureuëng ladôm yo nyoe hana ka tapuasa ka taniet. Na seubahagian ureuëng meuhan geujeuet teupeutô ngon ibu geuh. Nyoe hanjeuet taéh lé ngon inong teuh. Hanjeuet tameutuboh lé ka tapuasa. Takot keunong deunda 2 buleuen ukeue nyoe. Nyang keuh hana muphom, neuphom uroe-uroe malam ya puasa. Ijih niet. Meunyoe niat, nyoe geubolehkan geuniet bak malam, ataupun geupuasa, nyoe watée droe. Mungken kana surah meuseue, sidroe ureuëng hana geubuka-buka puasa nyan. Ka poh 9 malam hana peue buka, bahkan hana geubuka. Nyan walau hana geubuka, nyang puasa hana lé, kareuna puasa nyoe watée. Ya, hana lé cit. Sehingga rot gohlom teubiet fajar ka lheueh taniet. Nyan meuta-meungerti, nyan gohlom puasa barô niet. Ureuëng ladôm yo nyoe hana ka tapuasa ka taniet. Na seubahagian ureuëng meuhan geujeuet teupeutô ngon ibu geuh. Nyoe hanjeuet taéh lé ngon inong teuh. Hanjeuet tameutuboh lé ka tapuasa. Takot keunong deunda 2 buleuen ukeue nyoe. Nyang keuh hana muphom, neuphom uroe-uroe malam ya puasa. Ijih niet. Meunyoe niat, nyoe geubolehkan geuniet bak malam, ataupun geupuasa, nyoe watée droe. Mungken kana surah meuseue, sidroe ureuëng hana geubuka-buka puasa nyan. Ka poh 9 malam hana peue buka, bahkan hana geubuka. Nyan walau hana geubuka, nyang puasa hana lé, kareuna puasa nyoe watée. Ya, hana lé cit. Meuseu geumeutuboh gobnyan hana geubuka-buka puasa, na desya geuh, hana lé, hana jikira puasa, walau hana makan minum lom. Kareuna geu watée. Nyoe bah niet jih. Jadi, asai ka taniet di waktu malam, nyoe apapun yang kita kerjakan yang bisa membatalkan puasa, han bateue niet. Lheueh taniet puasa, lheueh nyan tamakan teuminum, han bateue niet. Lheueh pajoh boh hana payah niet lé. Lheueh taniet nyang ka muktabar dalam tata bak puasa, tameuhubungan suami istri, nyoe han bateue niet. Lheueh manoe junub, jeuet nyan jeuet niet awai ju. Hana bateue jih. Ya, ka geupadai nyan. Ya, nyan nyang menyangkut deungon niat. Dan niat nyoe harôh niet óh watée malam.